How muchungma tongki mungsa klaiman yakri o bufang wafangbai gedaljak hapung hataibai mochangjak naithotok hayungo. Naithotok hayungo asai faiki borokni hamjangma manani hinki rangpusha gnan nangya risombrina nangya. Rangpusha gnang nani nangya kha gnang maya gnangsi nani belai nangkugo. Obahaino mangpli kasai faika gomoti hangkorbai khobjak dewanbari killao. Kilamsini khoroksa takuk Padmaranjan Tripura bini khawo bobagra Padut Maniko debormani bagai belai paiplaya borom tongo hamjamung tongo o hamjamuni phanbaino sakno bunisilai chikono wansu gewei nok nukung bigrangi tongfano rangpusa keringi tongfano jotoni khasuksa bobagrani bagai mungsasuk klaidemano wansumani imang nukmani paithago takuk Padmaranjan Tripurani kolomtini buthai mukthang engkha paithang engkha swnamui phunuka bobagrani mang abobo bufangbai eba kanbai belaino naithotoke bufangbai eba kanbai maya gnang jotoni khasuksa bobagrani mang swnamui phunuka tei lukurokbo tabuk obohai samung nugui takuk Padmaranjan Tripurano hamari tei hamjamu jiwi tongo. Puro musobam to jotono kubu khaibi jadi ke ang khaimian bu sausai jotono sabai jadi ai fer ha aro tax nang ko mai joto sabai jadi ke tai kubu khaibi jadi mai serong ro sin borok besi khaini bu peri jako khaima ko belai ka ha buta mambadi bakha kolok boima khaibu kisa tang susnai sim ko bai to sarang ya kisa dorjo sukti hoi bohai ki kisa bukhano mane doliya ke ma khani mane tension kibi wi bukhawo ani sak sak no khainai khaimanai ma he ke sak sano bisas khaibi ma khani sak sano bisas ma sanai ja kuboi poito ma tongnai sak sano poito tongoi samna ang khaisinai ma he ke roton khaibi jadi ken bukhata bai bi jadi salsa salni bi khaibana tali hono teksa try khani ba bokoye ble nang pini mania kana khaidi sone ba khaidi ta to khaibe jadi khayatang jadi taku puro kan beka toman sena joto jani jaje mansak khaibe jadi যদি no no te kese samudra যদি no lukurong no oma haketa se tagna ni bagai ba oda rakhe no ta tagi damono oma ke sanamui damono mano aba সময় নাংনাই না সময় তো নাংনাই এখন সিউর খাইমানাই হাই দং ya মানে waisa solkete waisa solnai hai dong ya apang try khaima khainai ta sak thar nai ne busuk khite khaima khaimi ya to mani rok tese tong ka tehla manu na manai tong ka to tese manu mane time kisa kabang kong kisa short ko ke dupai manu ke buiro kisa sagna nai tong ka ke ba dai ko ro manu e ba hai ta obnu kari bubagarani je putra sinaman se tesa onyo rok sesenam kana obnu kari tesa onyo tarok sesenam ka sanaka to jonsina ka se sanaka te Mahadev rok mahai je nugui ma khano ko no bisung Mahadev tang boni badai to khaika abon nang tak ma de Mahadev ke umusaro warjak ro si tapne bono tapne sina bono Mesei da mosok da mosok korong dok ya ba sanam jar nukha bo hai koto rok pes koto sai sok bu sanam bui pai jalang hatana joto order wi ma khai ta ke jek man ya sak bro bu sayang ke mundu sanai ja sayang ma yang bisa sau bro bu ang stress ta khaini kan nung jadi se mu ya ka ba je kai men ke be nang nai ni ji ka ulo hota sa da ke lang telang ka motamuti wi